Hola, os voy a explicar cómo hacer saltos de 2 ruedas que he hecho hace 10 segundos. Lo primero de todo, yo lo he hecho con una trampilla que sobresalía, que cuando tengo que saltar, tiro para mí el volante para que se quede más. Y cuando esté aún arriba la rueda, tiene que la otra tocar la trampilla y entonces con eso ya va a bastar para que las 2 ruedas salten. Adiós.